Jalan, lah, jalan, jalan. Iyolah. Nah. Ayo, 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 ayo. Sini, sini, cipiak, cepat tangkap, cipiak. Lari, ya, lari, lari. Ketok tagak. Lari, ya, lari. Hakim, sini lah depan. Kaki bajagek tu, kaki tu. Ah, main cucuak tu, ai. Mental tak. Ai, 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 ai. Ah, keceknyo tadinyo ka manari, ka bajoget. Ah, lah tibo lah bunyi awak musiknyo bi mandok. Ai, kapuyuak. Anda itu. Ambo baransua lah pulang lo. Jan lupo dunsanak, kalau pai ka Pakanbaru, singgahlah di rumah makan Dua Putri ko, Jalan Empress. Makan di siko, ko rumah makan urang awak ko. Ko yo. Singgahlah makan di siko, sabana lamak makan di siko. Rumah makan Dua Putri, Jalan Empress, Pekanbaru. Sekian dari ambo, Acin Sikumbang. Pilih saja, pilih saja, ya. Godok godang, godang, ai. Godok godang, godang. Ha, lai lamak godok na, cucu? Lai lamak, ya. Sabana lamak godok Amak Uncu ko, yo, nak? Lah baliak sakolah. Ha, tu nyo. Ai, ko cucu-cucu awak nan rancak, nan ganteng. Iyo, iyo. Iko si, iko kelas bara sakolah ko, yang, kelas 4. Yang iko? Kelas 4 lo, nah iko? Nah iko? Azim? Alun sakolah lai. Hah? Oh, 50. Iyo, sanak. Iyo, saba, saba, yo, saba, yo. Ka makan lontong. Santa lai, yo, santa lai, saba, saba lai, yo. Yo, urang abang baru, yo. Urang abang baru. Saba lo.